Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 26 tarík Januari 2026, cómbar. RNN Rohingya Newsor torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Bormat, Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde halotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, ICJ courtor mazé aijja dusra round arekbar soledde héçe, alhamdulillah, Gambiyar legal team-e mustakil sowalor juwab óite ar sobut fottor ókkol loiyaré lagatar mukabalat asé. Ehón foijjonto hoyek gonthá óiye courtor judge-or sodarot goredde aijja judge Ayusa Wiji. Ehón foijjonto lagatar Gambiyar legal team-e genocide-or jurum adde ar sázar mutallek part part alok alok goríyaré courtor mazé pec gorér. Yárfore aijjar fúnanir mazé 11wan foijjonto topic asé. Ar ehón ehón soledde fúnani hótom óile, incállah, fura update Rohingya bái boin beggúnore diya zaibo. Yárbaade dusra zoruri hóbor óilde, giyóide háilla Bangladecor muhajirin Rohingya kemor mazé Rohingya koumor siyasi samaji nomaindegi goredde UCR komitir torfóttu ekkán legal statement diye. Statement híyan diye de ehón ehón ICJ mazé Rohingyar mutallek ar genocide-or case soledde, inor uore soledde halotore muntu rakiyaré statement híyan diye de. Statement-ot foila boyan goijje de, ICJ mazé ziyan Rohingyar hókkor insafolla ar Rohingya ókkolor uore genocide goijje de, inor uore case soledde, ar case-or mazé Rohingyar insafolla buliyaré soledde mamela, yián ekkán Rohingyalla buliyaré beci boro foila kodom, ze kodomor mazé Rohingya ókkol nizor wotonor hók loiyaré nizor wotonot wafes zai faribólla buliyaré e ham yián Gambiyaye cúru goijje. Yiánolla dec duniyailla boro ekkán imtihán. Ehón foijjonto Gambiyar kanuni team-e hás gorí ze mukabela lorai ókkol courtor mazé gorér, inot Rohingya koumor torfóttu A1 dilor bútottu Gambiyalla ar Gambiyar kanuni legal team-olla Rohingya koume cúkuriya ada goredde yiánoré yó hoiyé. Yárfore aró Gambiyaye duniyar beggúnottu aró bodda courtor mazé Rohingyar insafolla buliyaré case yiánoré tuille de yián hoiyé. Aró insaniyotor hátore duniyar kanunor usulor bútore tákiyaré ziyán e takot, e siyasot in beggúnore muntu rakí hás gorí Gambiyaye Rohingyar mamela yiánoré toslim gorí roiyé. Ér bútore ehón ehón Gambiyar legal team-or zimmadar óilde Duda Jalu, íbaró special cúkuriya ada goijje. Ar dui lomborot Bormar e zalem military council hókumote ze misá jútha hotá ókkol hoiyaré duniyar muntu inkar gorér, yiánoró kafi bodda muzammot goijje. Ar ehón foijjonto Bormar military council hókumote musalsal lagatar misá hotá ókkol hoi zadde, inoré yó muzammot goijje. Ar ICJ-r courtor mazé Bormaye ziín genocide-or sobut ókkol pec gorér, iín sailé dec duniyaye buzí farer Rohingya ókkolore hondilla gorí noforot goré de ar Rohingya ókkolor uore hondilla gorí erada raké de. Iín beggúnor sobut ókkol yar age goijje de híin ehón ehón ódode ICJ-r courtor mazé sobut hísafe pec gorér, ar ehón foijjonto ítara hoódde híinore duniyaye maf di buzí faribó. Ar ehóno Rohingya koumor uore Arkanor mazé Bormar decóitta ókkole ar Bormar hókumotor zimmadar ókkole ítarare maro, fúrai félo, hótom gorí félo, nosol foijjonto hén hoiyé de, eto dhílla propaganda, eto dhílla jútha misá social media-r account ókkol estemal gorí goijjé de, iín óti ar ehón e zalem Bormar hókumote Rohingya ókkolore genocide goijjé de híanore rukíbolla dhoilla bodhoilla fitna ar jútha misá gorédde, iínor mukabela gorédde yiáno hoiyé. Yárfore tin lomboror mazé Bangladecór torfóttu goto hoyek din age ziyán statement diyé, ICJ courtor mazé Rohingya ókkolore Bangali hoiyaré duniyar muntu fehcán gorédde híanor juwab óti ar ehón ehón Bangladecór government-e legal juwab diyé de yíanor cúkuriya ada goríyaré, ar ehón foijjonto 10 lak ziín Rohingya ókkol Bangladecór mazé asé, ziín 2016-17 genocide-or ókkol genocide goijjé de endilla woktot jan basai aiccé de, iín ettór fuñzá Bangladece bordac gorér, ar yián Bangladecór háli gaga fuñzá noó, iín baade yó Rohingya koumor uore zeddúr ador muhábbot loi, Rohingya koum loi tatallukat raikké yiáno. Yárfore sair lomboror mazé ehón ehón Arkanot e zalem Nazi Mog bagiye Rohingya ókkolor uore ze torilla kotol am zulum ókkol gorér, iínoré yó boyan goijjé. Ar zoldi e zalem Nazi Mog bage kotol am jenosaid Rohingya ókkolore lagatar gorí roiyé dé, yíanoré yó rukibólla boyan goijjé. Ar ze Rohingya ókkol ehón Arkanot asé, iínor uore hó kisímma kotol am zulum gorédde, ar luwai féler, mari féler, fúrai féler, Arkanor zominottú hótom goríyaré Rohingya sára Arkanoré Mog dec banaibólla ze torilla mamela ókkol gorér, iín beggúlonoré yó boyan goijjé. Ar Rohingya ókkol foóila lótiyaré e jenosaid nosol kucir cíkar boniyaré lagatar zulumor tole accíl dé accíl, ehón arekbar aiyaré e Nazi Mog bage Rohingya ókkolore dubara nosol kuci jenosaid gorédde, eçé hon hon torika loi gorér, iín beggúlonoré lamba goríyaré UCR or statement or mazé boyan goijjé, hás gorí e zalem Nazi Mog bage. Motolob, zeéñtte 2000 case or mazé ICJ t professional measure accíl, ziyán Rohingya ókkolore dubara kotol am zulum nogoríbolla iínor zimma yó diíl dé asé, ziyán Bormar military council hókumote rúki nofaré, yárfore hoto dhílla zulum ókkol lagatar gorá roiyé dé iín hás gorí UCR team ottú iín beggúlun data goijjé asé, hoto dhílla kotol am zulum ókkol goijjé iínor sobut fottoro document ókkol. Yárbaade aró professional measure or mazé ziyán order accíl dé, ze honó bagir group e Rohingya ókkolore ar zulum gorí nofaríbo, iínor zimma yó ódode military council hókumotor accíl. Iín beggúlonoré muúntu rakí diyé dé statement ot aró hoiyé dé 5 lomborot. Ehón ehón ICJ case or mazé Bormar zalem military council hókumote misá hotá hoódde, ziín Rohingya ókkolore aníbar wafesir mamalar uore bout dhílla mamala ókkol nobone, híin beggúlun Rohingya ókkolor kosúri, hítara aibólla nosaádde, ar hítara dhoilla bodhoilla hotá loiyaré ziín wafesir ham cúru wá noza hén hoiyaré hoódde iín beggúlun hás gorí UCR loiyaré Rohingya koumor namaindigir team loiyaré beimani ókkol goijjé dé iínoré hoiyé. Ar ehón foijjonto 24 gónta toiyar asé dé muhajirin Rohingya kemot 1 miliyonor uore Rohingya bái boináin ókkol nizor hók loi wafes nizor decót zaibo góilla bóliyaré. Ziín Bormaye hoódde asé, iín beggúlun misá jútha propaganda ókkol hoódde iínoré yó hoi diyé. Aró zeto dhílla Bormar loiyaré gelde 9 bosóror bútore tattallukat accíl delegation loi hotá hoiyé, iín beggúlun on record asé. Ar ziín misá propaganda gorér iín honó ottór mazé háçai nofaríbo, iín hodún zalemana dúka dedde yíanoré hoiyé. 6 lomborot fura Rohingya koume ar muhajirin Rohingya kemot asé dé 1 miliyonor uore beggúlune bicí boro ummit raikké dé ICJ court or uore. Hámaka e Bormar zalem hókumotore sáza dibo, sázar faisala fúnaibo, yián Rohingya koume ummit raikké. Ar judge ókkole yó kanuni tor uore zaiyaré hók goróre yiánoré gorí zaibo dé híyan Rohingya ókkole azadir kúci ar wotónor hók hásil gorí faribó dé, insáf faibó dé yiánor bicí boro acá loiyaré táikke dé híyan hoiyé. 7 lomboror mazé ehón foijjonto duniyair hás gorí UN or matahate insáfor dhai ókkol, hókkor dhai ókkol, zedún UN or matahate asé dé asé, boro boro international community ókkol, international endilla human right team ókkol, iín beggúlunolla yó boro ekkán imtihánor wokto, hás gorí moddima yián. Kiyólla yián ekkán insáf adde nainsáfir endilla challenges, endilla imtihánor zaga óiye dé, imtihánor hálot boinne dé Rohingyar mamala ICJ t Gambiaye mukabela gorédde, ar duniyar beggúlunottór dhoóñr zalem Bormar military council hókumot loi mukabela gorédde, yián Rohingyar mamalaré loiyaré yián ekkán boro duniyailla bóliyaré imtihán. Ar case yiánor mazé zetará dec ókkol tíaiyé, gobá sakkí ókkol der, ar endilla manúic ókkol tíaiyé hók goróre, iínoró beca beci bahádurir ekkán zikir goijjé. Ar zetará judge ókkol asé, zalem ar mozlum iínoré forók gorí, yián judge ókkololla bóliyaré yó boro challenging, kiyólla hókkoré sábet goríbolla bout dhílla endilla giya ókkol gorá forer, duk ókkol gorá forer, ar e zalem military council or team or mon goçok mon zokka hotá ókkol fúna foredde, iínoré yó hoiyé. Ar hás goríyaré ICJ court or judge ókkolor uore boro insáfor zimmadari, yiánoré insáf hísafe Rohingya ókkolor sáñte gorí zaibolla bóliyaré yó e UCR or statement or mazé ummit raikké dé yián óiti. Ar ehón ehón ze Bormaye zetólla hórkot ókkol gorér, iín beggúlunoré muúntu boyan goríyaré diyé dé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón ehón Bormar mazé zibá military council hókumote board election solar, íbar mazé Ahéri round zibá accíl íba goto háilla mukammol goijjé. Aijja Bormar National TV, MRTV ttu boyan goijjé dé mutabek ehón ehón zibá USDP asé, military council olla mukabela gorédde elekconot tíaiyé dé íba kamiyab óiye hén hoiyaré elan gorí diyé. Yíanor mazé dec duniyar zeto dhílla dabau asé, ar dec duniyaye toslim gorók nogorók búçoré, mogor bút cúrur round dóilla ahéri round ó kamiyab óiye hén hoi elan gorí félaiyé edda hottú. Ar foóila round or mazé bicí bút faileyó, mogor fisór round or mazé kessú bec kom óiye, bec kom óileyó foóila ek lombor, dui lombor round or mazé akseriyot loiyaré zittíl, mogor fisór ahéri round ibár mazé akseriyot nofaileyó, ziín percentage hísafe ódode ehóno zita, ziínoré 28 tarik Disemborottu cúru goríyaré ze state ókkolor mazé, zaga ókkolor mazé bút ókkol loiyé, héçe zeto dhílla state elaka ókkolor mazé bút loiyé, híin beggúlunor mazé USDP zita asé dé yíanoré yó duniyar muntu elan goijjé. Hás goríyaré duniyar international hóbor mutabek Reuters mazé lekédde, 2021 or mazé zeéñtte military council e ana kuk goríyaré fura decóre laráir dec banai félaiyé. Yárfore military lamai diyaré decóre control gorí félaiyé, ar decór mazé hottó boro larái ókkol solér, iín beggúlunor woktór mazé e military council e ódode búçoré mone hoódde héndilla goríyaré hásil gorí loiyé dé yíano, ar dec duniyar honó kanun ar honó tour torika namani dec duniyaye toslim gorók nogorók, ehón Bormár mazé USDP ziti giyé goi hén hoi military council hókumotor sordar Min Aung Hlaing e elan goijjé dé yían hoiyé. Fúnoiya buzíya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.